go live, totally chini live ong ha. Hing khe, hello friends, pilan joto no bai, onek din pore ya ang aini subscriber bai kau sa salai nai ang live telecast wo phai ha. Onek din tui ye chung je chini Bru Baithang YouTube channel, chung aro wo video post tongmai yang ha. Hing khe nang chung no bari khe support khe tongmo, bari khe khakchangma tang. Tang tini yo je aini subscriber bai ang kau salai nai. Hing khe nang jodi je aini bo live telecast wo nang jodi phai ya khe, like khe di, comment khe di, share khe ma ta pho di. Hing khe nang je ang aini live telecast wo gbangma brouh phaisa tong ha, nang comment sa khe di. Hing khe ang nang comment pho pore nai, hing khe nang comment pho reply ri nai. Tini yo nang comment naisao ni hing ang ro tini live telecast phai ou. Nang comment khe di, comment khemo khe se spos pa ang aini live telecast wo phai ang samai nai, khe nang comment, Joichang Reang, okay, comment khelai di. Nang chung no support khe tongmo ang bari khe khakchangma ta. Tini yo je aini subscriber bai sasi kau pho salai nai ang live telecast phai ja, mane onek din pore yo chung je chini bo Bru Baithang YouTube channel wo chung video stongmai ya ha, chung try khe ou je mane video snamma bo ye, chung arpho kuno time no extra khe chung baikhuh rimai ya ongmo ni karon no chung je bo Bru Baithang YouTube channel wo chung video stongmai ya tong. Hing khe nang prothom wo tham, taoh khe sbo phai phi la, Sagar Bru Bru. O, bari khe khakchangma ta, je bo aini live telecast wo phai khe nang comment khemo ni bo ye. Hing khe nang ano zaga mungsa sa, mane comment khe mai khe chá nai. Khe nang muha si song chumo tong khe ano sung di, bo live telecast bsing no ang pho nang bai kau salai ni phai jao, hing khe nang pho ang bai kau salai ni hing no phai khna, mane comment rao ri di, hing khe ang nani comment pho pore nai. Ang nani comment naisao tong ou je, nang comment khe di. Tini ang bisi to tong ya, just 10 minute othoba 20 minute jora ang live telecast wo tong nai. Nang bai kau salai ma bo ye onek din pore ang akoi video rao snam mai ya tha, mang tha, abo omo ni karon mo, Joichan Reang, nini para khe, aini para khe, ang prothom aini kha khe sa khnari ano, ang tongmo khe, mane district khe bale chung Gumoti district wo tong ou, hing khe Gorji bai 7-8 kilometer tong ou chini je bo chung tongmo para wo jodi phai ni hing khe. Chung tongmo para khe Malumrai para hing ou. Tole sikhna nung. Mane onek brouh to siya na, hing khe alka alka zaga ni pho akoi subscriber tong ou, abo omo ni karon bo siya na. Nung tui para ni nung pho ano sa samai khe chá nai, nung to aini para to si tha, hing khe ang pho akoi nini para siyamo bo sa. Mane simchumo tong ou. Sagar Bru Bru, nini para khe Agartala. Agartala so le ong ya, chung le emne le South district wo no klái ou, South ni tao bo Gorji somphi la, Liu da Bru ma Gospel Media YouTube channel, Google AdSense login khe nai sakhnari gadi. Te totally nung sungmo bari khe khakchangma ta, je nung sungmo ni mote wo totally je aini keha Omit Reang Kaubru channel hing ye keha aini YouTube channel tong ou, aro wo thanng visit khe di, abo khe nang totally mai nai. Tini ang sani phaimo le ekdom mane bo nang nuh khna bo ma, ode brouh le si khna bo, bo khe Google AdSense account, bo khe je aini $10 kapai ye je pin verification khe mani ye aini thi ye totally phai ha. Je ang abo aini Bru bai, sorry, Omit Reang Kaubru channel hing ye keha ang YouTube khlomo tong ou, aro totally je bekhe je chung matang AdSense account ni je pin phai ye bekhe chung verification khe nai totally aini je abo to keha wo ang video upload khemo tong ou, apho khe ang baire ongmo ni karon ang nang no bo phnuhmai ya, hing khe ang totally to khe je abo aro khemo bo mane Bru Baithang YouTube channel ni no mane je bo Google AdSense account ni je pin verification phai ou, hing khe abo ang ro je nang ni chung no khasamung de hing, khasamung bai ba chung no support khemo bai je chini thing yo totally je bo AdSense account phai ye souhphaimo ongmo ni karon wo ang nang bai sasi kau salai ni ye tini live telecast phai ou. Bo khe Google AdSense account nai di nang. Ro chini ro je address rao ma rao tong ou, hing khe jang buskang khe bala khe no tong ou. Je chung, mane AdSense je chini address verification khe man bo khe, mane soikhan pin nang ou, abo soikhan pin jodi chung chini AdSense account no jodi ri ya khe chung mane address verification khe mai ya. Abo code number khe bale tong ou bo, je bo nang nuh khna bo. Ulta khe nuh khna 764424 Jebo pin code number tongmo ro tong, your pin hing ye je phai ou. Hing khe je chung bo pin no jodi je chini Google AdSense account no chung ri ha khe, mane chini ong thanai, Harish Kumar Meska. Aini para khe Paharpur, Amarpur, Gumoti. Hing khe taoh khe ma, Joychan Reang bo khe ma, YouTube wo bekhe live khe phi sagra di. Totally je aini taoh khe abo je abo o media Kaubru channel hingmo wo ang totally mane video upload ma khe khna, hing khe khe ya khongmo tong khe ang khe nai next wo, hing khe bo khe ma, Mathun Reang. Hi, hello. Comment khe di. Nang comment ang nai tong ou. Nang comment no pho pore nai, nang comment no pick khe pho khe nai. Nang nuh khna je bo six, ek, dui, tin, char, panch, six digit ka ou. Ibo je nani chung no support khemo tui no chung je bo je aini pin verification phai ha. Hing khe je live telecast wo phainaima comment sa khe di. Ang nang comment nai tong ou. Hing khe nang live telecast phai khe sa like pho ri di, like ri ma kuno mane poicha nang ya. Ang bo ma like ri khe mane chung motivate mai ou, hing khe nang support hing ye chung pho asa khe ou. Hing khe nang no support khe nai hing no asa khe ou, hing khe support khe pho no tong ou. Hing khe taoh khe sbo hna Aranjoy Meska official vlog. Mai chá ha de ata. Finally kintu chá arphuh tu ang sajani le mai chá kho to, time khe bale 11ta 52. Hing khe chung jemon, 12ta 1ta aro mai chá nai, to oto chá mai chá kho. Aranjoy Meska official vlog bari khe khakchangmo ta, ano mai chá ha de hing sungmo ni karon mo. Official vlog, official vlog jodi ha khe, mane vlog rao pho sa si snam nai no. Je ang kau samo aini khorang hing khe video quality bekhe mane kama khe nuh na nuh ya na ano comment sa khe mai khe chá nai. Je ang ro live telecast wo khe ma ang to bo to, mane aini je photo, aini je kau samo rao pho kha khe no nuh ou, bo se net slow rao jodi ha khe mane nang thing yo je kau samo rao hing khe je video quality hamya pho no ong khna. Je live telecast phai tongnaima na ano comment khe mai khe sa chá nai. Je bekhe bo ang kau samo rao hing khe aini video quality rao mane kha khe de kana kha khe kaya. Nang live telecast wo phai tongmo nang comment khe mai khe sa chá nai. Ang nang no sa request khe ou. Mane aini khorang kha khe de khna na khna ya. Comment khlai di. Ang nang comment no no wait khe tong ou. Nang comment phai khe nang comment tui ang bara mane aini kau no agai ri tongmai ou. Hing khe taoh the sanchu je onek brouh mane chung no comment khe ou je mane bito o taoh ba le mane video rao kmam snam ya bitha na ya bri comment khe ou. Taoh khe ma phai phi ya la. Mathun Reang, new video mphoh wo phainai mko, mko lo so ha. Mkoih lau sao ha, chung pho no mane try khe ou je, chung bekhe mane buskang wo chung video upload khe khe mane concept khra khe mane nang video naithaoma khe, hing khe chung abo dei khe snam ni hing no chung pho concept chounglai tong ou, bo se school tong ou, kha o dei khe school pore pai tong ou, o dei khe college wo pore pai tong ou, abo ongmo ni karon wo chung slahlai ya, mane o to, mane college rao pho exam cholai pai tong ou, abo ongmo ni karon wo chung slah ya ongmo ni karon wo video snam mai ya ong tong se, hing khe nang sa wait khlai di, chung pho mane video stock ma bo chung pho try khe tong ou, hing khe taoh khe ma phai phi ya la, Arunjoy official vlog, Bengaluru wo phai ya de. Bengaluru wo phai ya de. Thanngnai de thanng ya, kuno guarantee rimai ya, but arphuh no mane ang thanng chu ou. Thanng be je sasi gure chu ou, hing khe je ang choungmo pho ma se tong ou. Abo sa lan hing ye chung le chung tong ou. Jepho boisi rao pai nai naigra no ang Bengaluru wo thanngmai nai de thanngmai ya. Hing khe nang pho no akoi mkoih lau saopai tong hing ye chung pho no si ou. Hing khe akoi onek brouh chung no pho call hing khe jara akoi sampha rao ni brouh hing khe sningnaima rao brouh khe akoi malai khe sa ou, taoh bo ha le ma video rao snam ya ntha ma ntha hing ye abo dei khe sa ou. Ang je last video je chini bura tongjaoh zaga de hing ma ba tang khe chini video last wo tong ou. Abo video pai khe ang totally je Shillong wo thanng tha, Shillong wo thanng thamo ni karon wo ang video snam mai ya ntha, Mathung Reang. Nung Shillong thanngmo vlog rao snam ya de? Ang vlog snam le snam ha pho je aro mang ha samai ya ang pho vlog snam ha pho kuno je asi vlog naithao ya hing khe abo ongmo karon wo ang extra channel khulang le khuna ha je aini Amit Reang vlog hing ye khulangmo tong ou, bo se aro Hindi bai sa le sa ou, bo se sa aini je kau samo gothe ya ongmo ni karon wo ang asi mane block khe le khenchu ya dei no ha. Arpho nang nai nai hing khe je Amit Reang vlog hing ye search khe di, search khe khe jara aini channel kta tong ou, aro nang nai nai hing khe naimai ou. Ang snam kenoi, mane kenoi vlog, aro je Shillong ni kenoi vlog khemo tong ou. Hing khe ang 1 month nukha taha, pore khe ang no phai thanngmo ni karon wo je aro Shillong ni te zaga kaham kaham ang explore khe mai ya tha. Je live telecast phainaima je nang comment sa khlai di, comment khemo khe ang nang comment pho pori mai nai. Hing khe spo spo aini live telecast wo phai ya, comment jodi khe ya khe chung si ou. Comment jodi khe ya khe chung si ya. Ang nang no tai pho samo je, mane je aini khorang hing khe bo to video quality rao kaham de, kaham khe de khna nang ano comment sa khe di. Abo khe nang chanai. Je ang to kha khe no war pho no je nang video quality hing khe je aini khorang ba kaham khe de khna ha na khna ya samai ang tongmo ni karon wo. Je nang to mane je chung no support khe tong di kheno te buskang pho khe di. Hing khe ta ang kauthai samchu je, brouh ching brouh jodi support khe ya khe, kuno chung sahka wo mane buskang wo thanngmai ya, aga wo thanngmai ya. Tao example sa, ma phepla Mithun, Mathu Reang, kaham, kaham no ma han, handsome khe se nuh ha. Kaham khe, ake handsome de, handsome ya kuno, ang to si ya. Kaham khe nuh khe to baro sa hamo. Loge loge message hoihmo ni karon, hoihpai ye nung delete khe de, komai phai thala, this message it help from review. Ani message no ha nung le. Ake handsome de, handsome ya kuno, ake je Isor taoh hoihlaimo se, ake naithok, ake onek brouh khe naithok nai, khe onek brouh khe naithok ya pho no khna. Pa brouh to naithok nai hing ye ang asa khe ou khe ler pho no, ake onek brouh le naithok ya pho no. Je taoh khe ang tai pho samo je support hingmo ni kau. Ta example, chung keha mobile kta pho no pai ya do. Hing khe chung keha mobile kta pai khe mami chung mobile kta no nai. Abo je mobile bagra, banang naima bagra. Chung jodi support khe msi do. Mani khe je chung abo mobile no pai se lab le khe chung jodi abo mobile no jodi pailai ya khe je mobile bagra bo mang thanai, mane mkha bai ye mobile, mane akhe te mobile alka alka kaham kaham khe snam mani, mane bani mkha kroi thanai. Hing khe je chung to mtui mobile hamkho hing ye. Taoh khe Harish Kumar Meska, khorang rao le kaham khe no khe phai le. Hing khe khorang kaham khe phai khe bari, mane bara hamo. Hing khe je aini video quality pho no kaham khe phai khna hing ye ang asa khe ou. Mami khe khorang jodi kaham khe phai khe video quality pho kaham khe phai nai. Khe chung nang ang comment naisao tong ou, comment to totally bondo se bsa tha. Hing khe totally 12 minute bo kaha, ang maje maja wo, maje maje wo live telecast phai nai. Hing khe chung chesta khe nai je ang bo man sing yo je mane video upload khe mani, chung video snammo kroi khe video to upload khe mai ya. Akhe tao chung pho slalai ya phuma pho, college phuma pho, abo dei khe onglai tong mi. Hing khe ang mane bisi kau se mani tini live telecast mane mthaoh ni no chung sa mani khe brouh pho komai ri komai ri komai sa tong ha. Aini kau pho bsa le khna tongmai sni. Ang se ar sa dei, sa dei, sa dei sa tha, hing khe onek brouh la khe khna khe pho no tong khna, hing khe pa brouh to khna khe ya, onek brouh le khna khe naima pho tong ou. Abo ongmo ni karon wo je aini live telecast wo je phainaima rao no bari khe khakchangma tong ha. Totally je aini video 13 minute katha, hing khe je chung no je bo Bru Baithang YouTube channel no support khe tongnaima bo bari khe khakchangma tong ha. Nang chung no support khe tong di, chung pho nang bo te content kaham kaham tui nai. Hing khe tini ni je bo aini live stream ro no mthaoh nai ha. Joto no hambai, joto no khakchangma tong ha, je bo aini live telecast wo phaima.